Ya Allah, Cang Sabeni, ngapain sih? Udah kayak penyanyi kondang aja mau konser, Cang. Bo, apa sih? Lelet banget. Aduh. Kacamatanya. Boleh beli baru gua. Kan? Sabeni, ngapain lu datang ke sini? Ah, gua kagak suka sama lu. Ngapain lu kemari? Pergi lo. Ngomong apa sih lu? Dari dulu itu penyakit kagak hilang-hilang. Kondisi Nuri semakin lemah, Bu. Nuri harus secepatnya menjalani kemo dan perawatan lainnya agar sel kanker tidak cepat menyebar. Saya akan bicarakan dulu dengan Nuri, dokter. Segera saya akan kabarkan secepatnya. Terima kasih ya, dokter. Sama-sama, Bu. Saya tunggu kabarnya. Ya. Saya permisi, Bu. Ya. Maaf Bu Sarah, tadi saya tidak sengaja mendengar percakapan Ibu dengan dokter. Apa benar Bu Nuri menderita kanker? Iya. Nuri menderita penyakit kanker darah. Dia sempat dioperasi tulang sumsumnya. Tapi belakangan ini penyakitnya kambuh. Nuri tidak mau semua orang mengetahui penyakitnya ini. Saya mohon kamu bisa menjaga rahasia ini. Pasti, Bu. Ayu, Sarah? Ayu sama Bu Sarah udah saling kenal? Iya, waktu itu Ayu pernah nolong saya. Dan terus kita sempat ketemu lagi ya, Yu. Jadi waktu itu Bu Sarah pernah ngajak makan bareng, jadi kita pernah ngobrol deh. Oh. Alhamdulillah kalau Bu Sarah sama Ayu udah saling kenal. Jadi Bu Sarah ini ibunya Bu Nuri. Dan Ayu ini tunangan saya, Bu. Oh. Nggak nyangka kalau misalnya Bu Sarah ibunya Bu Nuri, ternyata dunia tuh sempit bener ya. Bu, gimana keadaan Bu Nuri? Apa Ayu boleh ikut lihat? Oh, boleh. Ayo, Ayu mau lihat. Ayo, silakan masuk. Bu Nuri, gimana keadaannya, Bu? Alhamdulillah baik, Yu. Saya minta maaf, Bu. Saya buru-buru kesini jadi nggak bawa apa-apa deh. Nggak usah repot-repot. Kamu udah datang aja, itu udah bentuk penghargaan buat saya. Nuri, mau Mama mintakan obat pusing? Bu, biar saya aja. Ya udah, kalau gitu saya nungguin di depan deh ya. Ya, ya. Cepat sembuh, Bu. Kamu tidak bisa lagi menutupi dari Mama, Nuri. Mama tahu kamu jatuh cinta pada Andre. Dan sepertinya hanya Andre satu-satunya lelaki yang bisa membuat kamu bahagia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah? Kenapa? Hah? Iya. Muka lu tuh kusut begitu kenapa, Jay? Pokoknya nyari berat banget. Berat kenapa? Tadi Jay sama si Luna berhasil nemuin abangnya. Terus? Tapi kecelakaan. Hah? Terus? Meninggal abangnya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya sih, kesian banget sama Luna dah. Ya udah, Ntar lu kasih salam sama si Luna ya. Kita nih semua turut berduka cita. Iya Beh, Cing. Doain dah ya, mudah-mudahan si Luna kuat. Amin. Astagfirullahalazim, anak perawan dateng nyelonong aja, kagak pakai assalamualaikum. Jadi apa lo? Assalamualaikum. Salam. Salam. Begitu. Lu kalau kagak diingetin kebiasaan ntar, masuk nyelonong aja. Ntar keterusan begitu. Encing apaan sih? Bisa nggak sih nggak ngomel-ngomel? Pegel tau nggak sih Kansa dengernya? Lu bagaimana sih? Orang tua kasih tahu, lu malah marah. Kasih tahu tuh anak perawan lu tuh. Kansa. Apaan Babe? Babe mau ngomelin Kansa juga sama kayak Encing Lela, gitu. Kagak, Kansa kagak. Hai. Sayang. Kayaknya ada orang loh. Jangan-jangan ada yang ngamen loh di depan. Lu liatin gila. Iya, Bang. Ih, tahu. Coba Bang. Ya Allah, Cang Sabeni ngapain sih? Udah kayak penyanyi kondang aja mau konser, Cang. Bo. Apa sih? Relate banget Aduh. kacamatanya. Boleh beli baru gua. Kan? Sabeni, ngapain lu datang ke sini? Ah, gua kagak suka sama lu. Ngapain lu kemari? Pergi lo. Ngomong apa sih lu? Dari dulu itu penyakit kagak hilang-hilang. Lu tahu dari siapa? Gua mau kemari lu udah jaga di sini. Hah? Ngapain lu ada di rumah orang? Ada di rumah orang. Ya ampun, kesian amat. Ini rumahnya si Somat, adek gue. Ngapain jadi rumah orang? Aduh, capek gua malu. Tungguin. Nah, Bo. Waduh. Po. Wah, gawat nih. Perang urusannya nih. Gua hajar. Pergi nggak lu? Pergi nggak? Pergi. Udah. Apaan? Ini nih, si Sabeni. Kate gue, di kate gue masih bilang sama dia. Udah. Capek gue sama dia. Udah. Apaan? Lu sama saudara ribut. Hei. Ayu, tadi kita nggak sempet ngobrol. Iya, Bu. Saya agak kaget tadi waktu tahu kalau Ayu itu adalah tunangannya Andre. Iya, jadi tuh Bu, bapaknya Ayu sama orang tuanya Andre tuh udah sahabatan dari kita kecil. Terus mereka sepakat buat jodohin kita. Dan sekarang makanya Ayu sama Andre tetap jaga hubungan baik. Oh ya. Gimana dengan kerjaan kamu? Baik-baik aja? Alhamdulillah Bu, Ayu sekarang udah merasa lega karena ya udah bisa bantuin lunasin utangnya Babe. Hutang? Jadi tuh Bu, Babe itu pernah ditipu sama temennya sendiri. Jadi Babe yang harus bayar lunasin utang itu semua ke orang yang namanya Pak Prabu. Prabu? Sepertinya saya pernah mendengar nama itu. Iya Bu, dia itu pengusaha terkenal udah gitu kaya raya, Pak Prabu Hartawan. Saya bawa obat untuk Bu Nuri. Oh iya, silakan masuk suster. Bu Sarah, ya udah kalau gitu kita pamit dulu ya. Salam untuk Bu Nuri. Oh iya, nanti saya sampaikan. Kalau gitu kita balik ya Bu. Iya, hati-hati di jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apapun akan Mama lakukan supaya kamu bahagia, Nuri. Apapun. Kita ngapain sih di sini? Makan dulu, ngisi perut. Ayu pasti lapar kan? Nanti kalau misalnya perut Ayu kosong, kenapa-napa pingsan di jalan gimana? Ya nggak mungkin lah. Masa iya pingsan? Emang kalau Ayu pingsan, kenapa? Ya panik lah Andre. Paniknya kayak Bu Nuri nggak? Nih roman-romannya nih ada yang cemburu nih. Nuri lagi dibahas. Cemburu dari mana gitu? Ngapain juga cemburu? Gini dah. Andre jelasin. Kenapa Andre nolong Bu Nuri? Itu bener-bener emang Andre tuh tulus pengen nolong Bu Nuri gitu. Ya selayaknya manusia menolong sesamanya. Udah gitu doang, nggak lebih. Ya kalau misalnya Ayu yang pingsan, ya Andre bakal lebih panik lagi lah. Ayu kan lebih dari Bu Nuri di hati Andre. Masa? Masa di dapur dong? Masak. Makasih, Pak. Ya. Makasih, Pak. Iya. Andre aja makan. Oh, nggak apa-apa, buat Ayu. Tolong segera kabarkan informasi sekecil apapun tentang Prabu Hartawan. Karena saya harus bertemu dengan dia. Bu Sarah. Akhirnya nelfon juga. Halo. Ini Nyak, yuk. Maaf. Nyak tadi ada keperluan. Iya, Nyak, nggak apa-apa. Ayu ngerti kok. Padahal Ayu udah bela-belain banget untuk ketemu sama Nyak. Ayu kangen banget sama Nyak. Tapi Nyak malah pergi gitu aja. Bahkan telepon Ayu juga nggak Nyak angkat. Ternyata apa yang udah Nyak omongin waktu kita ketemu semuanya cuma janji manis. Nyak sama sekali nggak sayang sama Ayu. Maafin Nyak. Kamu jangan marah ya. Ya. Kita janjian lagi. Kita ketemu lagi gimana? Ayu jangan marah dong, yuk. Ya. Nyak janji deh. Nyak sayang kok sama kamu. Bener Nyak sayang. Iya, Nyak. Ya udah, kalau gitu nanti kita janjian lagi ya. Kita di mana ketemunya. Sekarang kan udah malam, jadi kamu istirahat dulu, ya? Iya, Nyak, makasih banyak ya. Nyak juga istirahat.